Bonjour bei Miersch TV an eiser zweetleschter Sendung vum Joer 2022. An Enn vum Joer, dat heescht Chrëschtdag ass net méi wäit ewech. Dat grousst Chrëschtdagsevenement vun der Mierscher Gemeng, nämlech de Mierscher Chrëschtmaart, dee war schonn virun ronn 3 Wochen. An dee Chrëschtmaart, dee war, wéi een dat schonn gewinnt ass, en richteg groussen Erfolleg. An endlech, nodeems de Kleeschen sech zwee Joer wéinst der Pandemie och méi zeréckgehalen huet, konnt den hellege Mann dëst Joer nees samschdes fir den Optakt vum Chrëschtmaart op der Gare empfaange ginn. Vill Leit op der Welt kënnen dëst Joer net esou feieren an dofir wënschen ech mir vun Iech Zesummenhalt an Engagement an dëse schwéieren Zäiten. Ganz ganz formidabel Succès. Bon natierlech spillt d'Wieder mat, haut si 4, zwësche 4 a 7 Grad ass jo ideaalt Wieder fir e Chrëschtmaart. Mee ech mengen mir hunn, Miersch mécht jo immens vill fir dat dat de Chrëschtmaart jo einfach eng en Numm kritt am ganze Land. An mat eiser neier Strooss, déi Grande-Duchesse Charlotte, hu mer an eis Servicen, déi mer jo opstocken och, fir méi Eventer kënnen ze maachen. An déi kréien och flott Ideeën an déi conseilléieren eis. An hei ass schonn e bëssen en anere Konzept, wann een genau kuckt, d'Bün ass op eng aner Plaz gewiescht. An ech fannen dat mega gutt, well dann huet een d'ganz Strooss fräi. A mir hunn awer 45 Stänn hei, dat heescht 45 verschidde Veräiner, déi gefrot hu fir matzemaachen. A mir sinn um Punkt, datt mer vläicht net jiddweree méi kënnen unhuelen, well mer éischtens net genuch Chaleten hunn an zweetens och net méi genuch Plaz hei op der Méchelsplaz hunn. Dat gesi mer elo, wéi et da virugeet. Miersch wiisst jo och a mir kucken dann, mir hunn de Grande-Duchesse Charlotte, déi Strooss ass jo grouss genuch fir nach Chaleten opzeriichten, mee de Kär ass dann, et ass jo ëmmer d'Méchelsplaz a mir wäerte kucken, wéi et da weidergeet. Mir hunn d'Chance an eisem Service vun de Relations publiques, dass mer op eppes kënnen opbauen, wat iwwert déi lescht Joren hei an der Gemeng ganz gutt gelaf ass, an zwar dass d'Gemeng zesumme mam Comité des Fêtes, mat der mat der Politik an och mam Syndicat een immens flotte Chrëschtmäert schonn opgebaut hunn. Dat heescht, d'Basis, déi war genial. A wann een elo kuckt, wéi vill Leit dat haut hei sinn, mat deem klengen, klenge puer Verännerungen, déi mer hunn an der Animatioun, dann gëtt dat Ganzt éischtens mol dat war an dat wat ass a vläicht wat kënnt engem Recht. Déi Atmosphär ass immens, de Glühwein ass immens gutt, d'Leit sinn do, dat ass mega, dat ass wierklech mega cool. De Stater Jong ass begeeschtert vu Miersch. Jo, du kënns jo hei net duerch d'Leit, dat ass sou fantastesch, d'Atmosphär ass einfach fantastesch an d'Leit si begeeschtert, si si schwätze mateneen, si drénken an d'Stänn si cool. Mir hu schonn Adventskranz hei kaf, dat ass richteg eng, dat ass dat ass mega schéin an dann d'Atmosphär ronderëm och, also de Flair hei vun der Plaz, wéi et beliicht ass ronderëm Tuerm, super. Ech fannen déi immens schéin, ech war nach ni hei. Ech hunn den Houseker begéint, en huet gemengt e giff mech kennen, ech krut scho meng éischt Rutt. Et sinn enorm vill Leit hei a wat mir hei gutt gefält, dat ass, et ass vill fir z'iessen do, vill fir ze drénken, vill fir ze schmaachen, jo, gefält mer. Ech si lo déi éischte Kéier hei um Chrëschtmaart hei zu Miersch. Ech sinn immens positiv iwwerrascht. Et ass richteg flott hei mat deene villen hëlze Chaleten. Et si vill Leit hei, et ass eng super Ambiance. A wat mer och ganz gutt gefält, dat ass selbstverständlech deen exzellente Glühwäin, mee virun allem awer och, wat kritt een exzellent z'iessen hei an national, lokal Spezialitéiten wéi wëld Zopp, muss ech soen, dat hunn ech op anere Chrëschtmäert bis elo nach net gesinn. Gott sei Dank si mer erëm esou wäit, dass mer ons kënnen treffen an d'Chrëschtmäert sinn eng vun den beschte Geleeënheeten fir Leit ze treffen. Dofir, ech hunn dat immens gären, ech gi gären dohinner. Ech hunn d'Impressioun, datt ganz vill Leit haut komm sinn. Ech hu lo mat verschiddene Leit geschwat, déi si vu Réiden komm, déi si vu Wolz komm. Si hunn héieren, datt zu Miersch flott wär. Natierlech, mir haten eng och mat der neier Beliichtung, ech weess net, ob Der dat scho gesinn hutt, um Rond-point kritt een dann, dat wär einmalig kucken ze kommen. An mir hu ganz vill Leit, déi mir soen, dat wär immens schéin. An ech mengen, een, eng Famill rifft déi aner, déi wunne jo net alleguer zu Miersch, an déi soe komm op de Chrëschtmaart zu Miersch, dat ass immens schéin mat de Kanner, d'Plaz ass schéin. An et si ganz vill Leit vu ronderëm, eis ronderëm Gemeng, déi heihinner kommen, well et einfach flott ass. A vum Chrëschtbeemchen dann riwwer bei een anere Bam, an zwar d'Buch. Et war nämlech eng Buch, déi dëst Joer zu Rolleng gesat gouf, fir den nationalen Dag vum Bam ze feieren. Deen nationalen Dag vum Bam, dee gëtt et an Amerika schonn zanter 1872, also zanter elo 150 Joer. Europa a Lëtzebuerg koumen e gudde Strapp méi spéit. Zu Miersch ass dann och all Joer eng symbolesch Aktioun, wou ee Bam, wéi gesot dëst Joer eng Buch, geplanzt gëtt a wou och eng Bänk steet, déi am Atelier vun der Gemeng zu Miersch gemaach gouf. Dës Bänk an de Bam si fir déi Kanner aus der Gemeng, déi am Joer virdrun op d'Welt komm sinn, an dat waren der 128 am Joer 2021. Ronn d'Hallschent dovunner, déi waren dann och bei hire Bam an hir Bänk komm. An Europa ass eréischt 1951 vun de Veräinten Natiounen den Dag vum Bam ausgeruff ginn an zu Lëtzebuerg réischt 1991 u sech ënner dem Numm Journée nationale de l'arbre all drëtte Samschden am November gefeiert ginn. Deemools huet d'Stëftung Hëllef fir d'Natur dat organiséiert an haut ass et Natur an Ëmwelt. D'Gemeng Miersch ass natierlech op deen Zuch opgesprongen a feiert dat mat senge Bierger all Joer. D'Gemeng Miersch ass iwwregens Proprietär vun 1200 Hektar Bësch. Am Ganze ginn et eiser Gemeng souguer 2.300 Hektar Bësch. An dofir hu mir och zwee Fierschteren, de Jean-Marie Klein an de Guy Gilson, deenen ech e grousse Merci ausdrécke fir déi formidabel Aarbecht, déi si an hire Bëscher maachen. Mir setzen eng Buch hei zu Rolleng a wann Dir ronderëmmer Iech kuckt, hei an de Bësch ronderëmmer, sou gesitt Dir zu 80 Prozent Buchen, déi do stinn. D'Buch ass ee Bam, dee ganz dacks hei zu Miersch virkënnt an typesch fir de Lëtzebuerger Sandsteen ass. D'Buch ass een Haartholz, de Bam gëtt bis zu 40 Meter héich a ka bis zu 300 Joer al ginn. D'Buch gëtt awer meeschtens tëschent 120 an 150 Joer genotzt. An der Miwwelindustrie gëtt se vill als Furnéier gebraucht. En ass en exzellent Faser a Brennholz a si ass e wichtegen Energieholzliwwerant, och fir eis kommunal Holzenergiezentral. An déi meeschte Leit hate vun eis de leschte Summer ee Stéck Buchenholz am Mond. Jo, well de Still vun ärer Leckeglass ass aus Buchenholz, dat sougenannte Lolliholz. Firwat aus Buchenholz? Et ass geschmacksneutral, et verfierft net an et splitter net, wat e grousse Virdeel beim Lecken ass. Zënter jeehier ass a groussen Noutzäiten an och bei groussen an ewéi hei klengen erfreelechen Evenementer ee Bam geplanzt ginn. An als frou Erënnerung fir all déi kleng Butzen, déi 2021 gebuer sinn, setze mir elo hei fir si, fir de Fridden an d'Fräiheet ee Bam. Lo réischt just. Dat war ganz schéin, et war flott do uewen an enger Cité wou ech perséinlech nach nik war. Dat heescht et huet een d'Geleegenheet d'Gemeng e bëssen ze gesinn an voilà, et ass e flotte Bam mat enger schéiner Bänk, war flott organiséiert. Vun der Organisatioun hier war et ganz gutt an ech fannen eng super Idee, datt se fir d'Kanner e Bam planzen. Dat ass engersäits gutt fir d'Natur, d'Kanner sinn eng Kéier méi verbonnen och mat der Natur an et ass eng kleng Erënnerung fir si, wou ee kann, eng Plaz wou ee kann higoen an jo, ech fannen dat ganz flott, ganz schéin. Yeah, it was really really enjoyable. It's the second time we've been to the the tree planting day for our two girls and I think it's important that children understand the importance of nature and and trees and things so it's good introduction to that for both of them. Mir hunn et ganz flott fonnt, well e Bam planzen, am Ufank ass de Bam kleng, de Bam dee wiisst mat an esou wéi d'Kanner gëtt de Bam alt grouss an dee bleift, dat ass eppes Bestänneges. A wat ech och flott fonnt hunn, datt datt mer d'Leit alleguerte gesinn hunn, déi och e Kand am selwechte Joer kritt hu wéi eis. Et gesäit een awer mol Leit erëm, déi ee vu fréier kennt an och einfach Kanner, déi dono vläicht zesummen an der Schoul sinn. Dat ass natierlech ganz flott. Ass jo den Dudu. Jo, mir gi vill an de Bësch spadséieren. Mir wunnen zu Biereng, dat heescht do ass nach vill Gréngs ronderëm. Mir ginn am Fong all Dag an de Bësch spadséieren, jo. Oder iwwerhaat eraus spadséieren, d'Feldweeër, d'Schof kucken. Jo, dach, mir si vill dobaussen. Also mir gi praktesch all Dag, ech hunn zwee Muppen, dat Klengt geet mat an dat heescht, jo, mir sinn all Dag praktesch dobaussen an der Natur, am Bësch, virun allem och hei zu Rolleng am Bësch an jo, mir profitéiere ganz vill dovunner. Haaptsächlech op am Reckener Bësch si mer schonn e bësse kënneg an dach, dat ass ganz schéin, dat ass nik wéi an der Stad, soe mer emol esou, dat ass schéin, schéi gring. It was one of the reasons we chose Mersch to buy a house because they have the park in the town centre and in the forests all around and we go several times a week to either the park or, or the forest. Ee schéinen Dag also fir d'Kanner an hir Elteren. A mir hunn dann nach eppes fir Kanner, wann och fir déi bësse méi grouss, nämlech d'Kids Days vum Mierscher Handball an der Chrëschtvakanz vum zweete bis de sechste Januar 2023 an der Sportshal an der Wisestrooss. Kanner tëscht 6 an 12 Joer kënnen hei matmaachen bei villen flotten Atelieren a Workshoppen bannen a baussen, mat ville Spiller, mam Ball natierlech. Dir musst är Kanner awer onbedéngt beim HB Miersch umellen. An zwou Wochen op Silvester gesi mer eis hei erëm an da kucke mer, wéi der dat schonn vu Miersch TV gewinnt sidd, an engem méi laange Bäitrag op d'Joer 2022 zréck, mat Ausschnëtter vun all eise Reportagen. Bis dohinner bleift gesond a monter, Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.